Dog Brain! Skoči žoga. Za 9 gorami in 9 vodami Telebajski se bodo igrali z nami. 1, 2, 3, 4. 4. Telebajski. Čas za telebajske. Tinky Binky, Dipsy, Lili, Po, Telebajski, živijo! Moj! Ojej! Kam so šli Telebajski? Hojla! Lili ujela žogo! Ojej! Tinky Binky! Dipsy! Lili! Po! Lili! Glej! Gremo v park z žogo. To je velika žoga. Ne bo se odbijala, dokler ne bo napihnjena. Glej, ne odbija se. Glej. Gor in dol. Ja. Wow, glej. Gor in dol. Še več, ni še dovolj. Skoraj je že. Žogica, marogica, je že. Žogica, marogica. Ne odbija se. Joj. Vidiš? Gor. Ne odbija se, zakaj? Ja, še malo jo bom. Še malo. Še malo. Še malo. Polni. Še malo. Polni. Ja. Glej, odbija se. Odbija. Skoči. Visoko skače. Wow. Bravo. Skači.
skači, skači, skači. Tu je velika žoga. Skači, skači, skači. Visoko skače. Ja. Wow! Papa. Nekoč je v deželi Telebajskov Tinky Binky naredil telepuding. Tinky Binky dela telepuding. Najprej je Tinky Binky potreboval teleskledo. Teleskledo. Zvito Tinky Binky. Zvit. Potem je Tinky Binky potreboval telepipo. Tinky Binky pipa. Zvito Tinky Binky. Zvit Tinky Binky. Potem je Tinky Binky prižgal telestroj za puding. Telepuding. Telepuding. Telepuding za... Mene. Dipsija. Hvala, Tinky Binky. Telepuding. Sleda. Telepuding. Telepuding za... Hvala, Tinky Binky. Juhu, telepuding. Telepuding. Juhu. Telepuding. Nekdo se je spuščal po dab-dabu. Bila je Lili z žogo. Ajla, Tinky Binky, ajla, Dipsy, ajla po. Hojla, Lili. Lili igra žogo. Lili igra žogo. Telepuding je povsod. Telepuding povsod. Zato je Nunu počistil. Zvit, Nuno. Zvit, Nuno, hvala. Zdaj je telestroj spet prazen. Čas je za nov telepuding. Nov telepuding. Telestroj bo kmalu odpeljal. Telebajski, ste? Luči ugasnejo.
in se prižgeje. Vožnje je konec. Telepuding je končan. Telestroj je naredil veliko telepudinga. Telepuding, telepuding. Telebajski imajo zelo radi telepuding. Radi telepuding. In telebajski se imajo zelo radi. Telebajski zelo radi. Čas za telepapa. Čas za telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa. Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa. Papa, Po. Ne. Papa, Telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Papa. Za Pro Plus sinhroniziral studio Ritem.